Te o te asa i o fōne pai o nono ai lau o le tama. O le upua o whai i angalenga Paia pāwhi o rama sō tūne a wāre ni mai. Manuia tele le sufanga o le aso o le epifania o le whalinga le ni wa awai ma tātou. Manuia fōne wha moe o le tātou e kalasi le. Ai momono whātua. Faapaiaga le Afioga o la Afioga le Akiepikopo. La Afioga Akiepikopo Mosese Vitolio. Faapaiaga le taiao fasifa. Il langi sofua ya faapefoi umonga ofa le taiao wala tofa wa tautoa le taiao Afioga. Shabai famia ya wala le taiao le ole tua. Ya Taulaga Paia. Faafaiaga foi la Afioga patele Mosese tamsi la Afioga le tamao le Matagaluega ko maftanga tangasa moisi. Kumaya la Afioga faafitai ya Afioga le taiao maulunga ya awai ile famu ngoe tapoina le kalesia le Taulaga ya faafitai ya Afioga mai fofa ya na makoi. Afioga foi Paia no fato le ngata e telefono ma le laura a se foi Paia o tato e kalesia stai Matagaluega foi Paia la Finagalo Afioga kono mo to futua afitai le fumai o Afioga mo ngalofa ia malfa mo le mai taua o na ye le yaso le pifania Atafolia le ayatwa Afioga iyo o Faapaiaga tala le tamata sa Faapefo la Afioga telefono ya no fato fanua i fa ya kuna no filufi Afioga le Misasa Afioga ya ma tala no mai aftaitele le yaso le tua yona alofa morona le mo le la ya tatu tifaita na mai me Faapaiaga le ila Afioga le Akiepikopo faapefo ila Afioga patele mo le simala ma famuko le mo le tua ya alo yo faiva fafitai ya ya manuti leila tatu Taulaga Paia soa faltama malealo maleanga Paia ia fatasi le lima o to o mai ata muia muo patia patai lo tātou matai le lang. Awa le aso ma le taiao nei na whaia le li, tātou te oli ma fia ai. Ia sau la ia. Sau ma le oli ma le fia. Vivi o tātou loto i le li i le nei taiao fau, e alua i lalo i le records ma archives a le tātou puleanga, a matalia le Matagaluega o le Finagalo Paia as of today. O le aso o le epifania o le atusia i wa amatamea ai le nei Taulaga Paia le tātou Matagaluega i le tātou nuu ma le tātou alalafanga nei. O te leo i Paia masa ia nunua whaatini o tausala, pa ia o le alalafanga i ele ma whonua nei. Ai mailo tātou baptisonga, tātou te tiu whaamatala o ai, o oi o le awhine o le atua, o oi o le atali o le atua, o tātou o lona nuu, o lana whanau. Ia, uma whawheloa e le whionga le tamapule, pa ia mamalu. A lota lava fia, ia, toi whawheloa i le ekalesia i Falefa, o nei o le atusia i le swafa, o le Finagalo Paia, i le nofo a Matagaluega, i to tonu o se o tātou puleanga wha Akiepikopo, sa moa pia. Ia, ai mua lava. E mo i e momoli le nei misa mo a inga umala mo Falefa, tātou talo foi mo a inga uma Faleapuna, a inga uma lufilufi.
Lea ua se e le tātou waa, a o lai fō mai fōi le waa o le whalelua o se taimi, o se anga, o na whaapaia fōi la i o le lātou Matagaluega. Ia, ai tatalo ai mai se lava a inga i ei matua tausi. A wā o le talanga atoa ta māma tina mātua, o le mana lea, o le manuia lea, o a inga, o nuu mai e kalesia. Ia, tātou wōlo le langi le upu ma le ukalesia ai a matalava. Tātou to ele ma whāto ese. O ke whāko ese fo ia uia wā lea o au lenga ko mumu le whainga o Matagaluega ngai. Whaamangalo mai fo ia. Whaamangalo ngi kaimi kākou ke paie e whau kākou ainga. Whau le tātou Matagaluega. Taimi tātou te le alolofa i o tātou tua oi mauso a tangata. Taimi tātou te le whaaloalo ai mātua ma le au mātua. Whai atu i le tue whaamangalo oe mau. A vea i tātou umalawa o suli o ana sākala me Paia. Ia alofa mai a tei tātou le tua e ona le mana uma. Whamangalo tātou mai a tātou angasala, ma tai tātou i le ola e whaavavau. O le vinga i le tua i mea au pito alu ngā. Ia foi le nei Taulaga Paia,
mo le atoanga o le 5 tausanga o Emmanuel a mas whamanuia le atua lona 5 tausanga ai tasi ele tausanga wa amata tasi ele aso o le tātou Matagaluega. Ia tātou tatalo. Le tamaina e whalia lo walo i atunu i le taitainga le whetua o. Ie taitai mātou o lau Matagaluega fau i lau mamalu i le langi. Ia maua e matawhale ulma maainga umo le nei Matagaluega. Le malama lamo lo whātotua. O la mātou tatalo lea. Ono ke liso lo mātou ali. Ina malama ia. Awa ua o mai lo malama. Ua lua e foi le pupula o le alii i o lunga. Awa whaauta mai. E uwhitia le lalolangi i le po uliuli. E uwhitia foi nuu i le po ngisa. Ai Afioga e le alii i o lunga. Ma le pupula o le alii e ali mai lea i o lunga. E o mai nuu ese i lo malama. O tupu foi e o mai i la tau i le pupula o lo waluae. Ia e whete paai i tu uma, ma ewa ai. O lo o whaapoto mai i la tau uma. Ua la tau o mai i a te oe. O au tamatane e o mai i la tau i mea mamao. E a whisi foi au tamawhawhine i lo i tu. O na ewa ai lea ma e oli. E pole oe ma fia tele lo loto. Awa e li ua mai i a te oe le o le sami. E o mai i a te oe le o loa o nuu esi. E uwhitia oe i le vau kāmela e tele. O kāmela ta anoa o mitiana ma efa. O i lato uma mai se epa e o mai. Lato te au maia auro ma pululi pano.
La tau te tala fia fia I vi inga o le ali. O le upu a le ali. Masino ile tupu Malawa miotonu ile alo ole tupu Efa masino ialonu ile miotonu Efa masino foi maletonu o tangata wapu wapu angatia Yate onuma Alana no fainga tupola la maya lewa miotonu Emanu yetele aise masina Epule foyo yepa maileta sisami atu ileta sisami Epau mai le vai tapeo atu tuluinga o le lalonangi. Le ani I fona vai a te oe onuma. O tupota se samanutu matapanga lato te avane mea alofa. O tupote pama se palato te amane mea foa ifua E ifola vai te o tupu umalama E au au na te o numa Le ali ifola vai te o Malewa poponga tia malewa le aisona peso soni Ela fatu ya ilewa mai male ua matima E faola lava eia ua matitima Le ali I fola vai te oe onu Fola folanga, ma le tusia Paulo ia Efesu. Ua faali mai nei, ia tofusia faatasi nu ese, ilana sa fola mai. Awa ua autou faalongolongo, ua fai au mau au na tausi, mea ile alofa tu noa o le atua, ua tuina mai ia te au mo autou. Ina uana whailoa mai ia te au I le whaalinga. O le mea lilo, whaapei o nā umuai tūsia, ini upu I titi. Sa le whailoa atu I nisi tupulanga, o le whanaunga a tangata. Whaapei o na whaali mai nei o le anganga. I ana apostolo paia, maana perfeta. Ia avea nu ese masuli whaatasi, matino e tasi, Mai a tofusia faatasi, ilana sa fola mai, o no keriso Iesu I le tala le lei. O le upu ale alii.
fetu I sasae, ua mātou o mai e I fo atu I le ali'i. Fatasi o le lima au tau. O le falafalanga mai le vanglia paia matayo. Ua mātou o mai sasae e ifo atu I le tupu. Ua whanau Iesu I petele e mai utaia I ona po he rota le tupu. Whauta, ua o mai ai ma koi mai sasae I Jerusalema. Ua whape mai, po whea o iai le ua whanau mai o le tupu o tangata I utaia. Ua mātou wa ai alo na whetu I sasae. Ua mātou o mai e ifo atu I a te ia. Ua whaalongo iai e rota le tupu, o na atu vale ai lea o ia, atu a fo I mai Jerusalema uma. O na ia whaapoto ai lea o le awosi taulanga sili uma, ma le autu si upu o le nuu, ua whesili atu ia te I lātou. Po whea whanau wai le ke riso, na lātou whai mai ai lea ia te ia, o petele ema I utaia, o ua whapea na tu sia e le perfeta. O oe fo I petele ema I le nu o Yuta, e te leto pito na whatau waa I a lii o Yuta. A wā e tupu mai a te oe le whaipule, o lena te pule I lou nuu o Israel. Ua amile muane he rota o makoi, o na matu asu e su e ai lea I a te ilatou, I ona po na ilo ai le fetu. Na ia awina tu ai lea o ilatou I petele ema, ua whape atu. O atu ia au tou, ina matua sa ili, ia I le tamaititi. Pea au tou iloa, ia au tou wha ilo mai ia tea. O au foi au te aduatu, wai e ifo atu ia te ia. Ua la tou whalongo atu I le tupu, o na la tou o ai lea. Whauta foi o le whetuna iloa I la tou sasae. Ua mua atu ia te I la tou. Ua o ina tu mai lunga o le mea ua iai le tamaititi. Ua lātou iloa le whetu, o na matua te lea I lea, o lo lātou fia. Ua lātou le whale atu I le whale, o lātou iloa ai le tamaititi ma Maria lo na tina. O na lātou whapa ua I lea, ma ifo atu I a te ia. Ua talai fo I o lātou oloa, o na lātou avatu ai lea I a te ia o mea lofa, o le auro, o le pululi pano, ma le purumuro. Ua wha iloa I a te I lātou I le miti, aua I fo atu I a he rota. O na lātou o atu ai lea, I lo lātou nuu I le tasi o ala. O le tala le lei o le li. Oi o le nuu o le tua o te fia lauina le tusi ma le whaalo lava. Archbishop of Samoa Apia. Decree of alteration of the parish. After having heard the Presbyterial Council according to Canon 515, Code 2, considering the salvation of the souls, I, the Archbishop of Samoa Apia, Mosese Vitolio Tui, hereby decree the alteration of the parish of Sacred Heart of Jesus in Falefa, Principal Church,
that was united with 2 other parishes, namely Assumption of Our Lady in Faleapuna and Christ the King in Lufi. The parish of Sacred Heart of Jesus in Falefa, separated from other 2 parishes, remain as parish of its own, constituting its own juridic person on the 5th of January 2025, the Feast of Epiphany of the Lord. With the same decree, I reconfirm the appointment of Reverend Father Paleta Salaleota as parish priest, given in Apia on 1st of January 2025. Most Reverend Mosese Vitolio Tui, SDB DD, Archbishop of Samoa Apia. O le tusile man whaaloalo au lau Afioga o vaenga taua nei le lei pea lo sila fia mai whaafonga iai ia au whaafonga fo le nu o le tua le nei tai au. O le kalesia I Falefa e wha ona pitonu o Sangapolu e lua se fulu ma le valu ona mata fale. O le whaitau a whae e tolu se lau 5 se fulu ma le fitu. O le pitonu o nganga malai e lua se fulu ma le tolu ona mata fale. O le whaitau a whae e lua se lau ono se fulu ma le iwa. O le pitonu o sale a panga e se fulu ma le 5 ona mata fale. O le whaitau a whae o tangata lotu se lau ono se fulu ma le tasi. Ma le pitonu o sa nonu o le a whae o mata fale e iwa. O le whaitau a whae o tangata lotu e ono se fulu ma le lua. A tu whatasi le whaitau a whae o tangata lotu e iwa se lau, a balu se lau wha se fulu ma le balu. I tu tonu o le kale sia I Falefa, o lo iai foi I tu tino, e pe o na iai o le anga asosa. O le whanau o Maria, o le tuaenga o le vasenga tō, o le tuaenga o Iesu a ngā lofa, o le tuaenga o le autau, o le mafutanga a tina, o le mafutanga a tama, o tupulanga talavola. I tu tonu o le kalesia Falefa, o lo mautu ai foi vaenga nei o aseta, o le mauta o le ositaulanga, o le hall po le mauta o ngā luenga, e au whaitau a whai utangata e tōse lauri ma se furu. Lo iai ma le aonga whafoina e tamaita isa, Daughters of the Sacred Heart of Jesus. Tō tolu ia lato awainga o lo whafoina, whatasi ai ma le ainga whai aonga tō se fulu ma le lua. Lo iai ma le Afioga le ti akono ma lona whaletua, lo iai foi ma le maota o lo lafi fio ai. O le whanua o lo tu iai nei, le whalesa, o maota uma pe o no to laulawina ma le aonga. Pe tusa lona tele I le iwa I le se fulu ma le eka. O lo iai fo isi whanua le se fulu ma le tasi eka I ngā uta o lo o ngai ma ngā lulue ai. I le whanua e tā ua o sa lefu. Ia ma isi whanua I ngā tai mai wa le maua I ngoa. Lau Afioga le tama Akiepikopo o se eleni o lo whaatino ai le whaafoina o nei ngā luenga atia. Ia o lo mautu mau te fia tu I nā tuai se li poti Lau Afioga I si taimi muri mai
ia mo le saonga le mu o ngā ruenga matina e o le nei mtanga ruenga i se taimi o le nei masina o te fia whaoa tuai se li poti o nei mea umalava i lau Afioga ma le whaaloa lo lava whaafetai tele. Ke muso e uir kua ia pa ke le molesim pa ke le parkasala mor ko sila fio sa vai fai fe au ngai pa ke le molesim fa ngau sa fok pa ke le parkasala ngau ka vai po ngau ka vai o ma le enga fa ngau farfa ia ma o ka mai ki town o la sa vai le vai nga leia o le epifangia pe a fa sa mo le fa fa ngofie o le mea lofa le kua mo le kangaka soifua ngalau nga usu le kua ya oe ma maua lau kamali anga ka oe o le afinge o le kua ka oe o le akali o le kua ka u ka kou o langa whangau o le aunganga o le epifangia le ngaka ua whaali mai le kua ia i kākou aua nofo fale satu ia maa i le kamali anga o le kangaka o le mea alofanga le kua ua iailo kākou ai o le part 1 nga o le epifangia o le part 2 e launga kali le kangaka kākou ke launga kali le kua pa pe feo nga kākou kali i le epifania le kua o oe maa ue vae malima o mea le lei kākou ke whaia o le epifania nga e whaali akulo kākou a kua o kākou mo ia o kākou wola whale e kalesia whale ainga whale kangaka e whai mo ia i ngau ka penga sa mo le chokom nga maofa le au sufongo mai fafo le makalasi ma le makangofie o ngu ma la la fanga o le kala ave a we le ngei ka mai a kungu le ngaka le lau fonga fia ai mama o nga lau fangua e makalasi lo nga lau fangua le ane nga kupu i malo nga maofa le ane nga kupu i a kākou nga kākou mimika nga oli fia o koufi ngala mo lau loko i kala ave ka fe i le kali malo lei o le epifangia o le vaenga lava o le kilisimasi o le ar kilisimasi wa liu tino tangata le upu wa whanau wa avea o ia e pei o kākou. A kākou ki kilo wha epifangia o le mea alo fasili lea. A lea kua o longa alo ia pei o kākou. Ai kākou wofo i lea kuni se kākou mea alo fasili. Molo kākou wa kua o kākou epifangia fo i lea. Kwa a makala e kofi Akiepikopo ai o aku ia aposkolo e ko olua o le Iesu anga lofa. Fai mai, kalunga fai sau wha malo le Divine Mercy al puleanga. Oh, ai sea, makau kia le alu le walu ai mako. Oi, o le ale alu walu e oko. Ai wa aila ua fionga whaakusa o Iesu anga lofa le malai waalele. Ola se. E alu i ki hawi, ola se. E alu le mafa, ola se Divine Mercy. Wa so o polu ma savai, i kau ma whainga le Iesu anga lofa, i whaakusa e. Ka lai ai le Divine Mercy. Ngō ese malo ofisa wa whei kai aposkolo ia.
mau whaiak, ke le kea I ngā mau whaakusa. E leanga la wamio. E le ka ua le soo upolu masawai I whaakusa o le Iesu wa ngā lofa. E ka ua le ola o le whaakusa I le loko I fale o ka ngaka o le Iesu wa ngā lofa. A le ola I ngā I, here, waste our moment. E le I whaia le Iesu wa ngā lofa I whaengi siau whapea. Ngā whaia ngō whawhale sa kui a maa I loko ma whinga ngalo. O ngā mo I la I o kako divine mercy. O ngā mo I la I o le anga lofa o le kua. E lengi mea whaalialia e mawhai ngā kako whaalialia I lou loua lofa I lou kua oi. Lou whaalo alo I mākua ma le au mākua o le divine mercy sili ngā. Ai la kisimasi mele wa ese aso. Wa ola fale o sainga I kako mea ia wa o whaakau mea emo ia wa. Wa emo umasa moa. Ke lo oi le au wa almela au aku la pēr kou le sole. O le master A4 ale au wa alipori. Kua emo whaasolo ako. E makau kia. Aisa, mo mea ka o whaapisa o. Makako pakia paka. Ia whangau Iesu. O lai o keile a ngava ma le spili. Maua e Samoa. Maua e kako le spili o Kilismas. Ai e lau kala maalia. E lei ma se winga o ngā mōri. Pe a le whangau Iesu I ngā I. A le whangau le pepe o le Kilismasi I ngā I. Ke whiua emo lumo o kou whale. O ai o le makangi. O ai o le makangi. O le lui ngā o le aso le epwhangia. O le part 1, ngā launga usu le akua. Ia o e maa. A vaku le mea lofa o kamali anga. O lou soifua ma lo uola. Kau oe o longa finge. Kau oe o longa kalii. Kau kakou. O langa whangau o longa nu. Ai el part 2. O le part 2. E ke launga kali. E ke le kula I whaforkou whale le koa. Ka whewhe le mawalungo le me ke whio le ai. E ke alu e whaile saka e ai e o mākua o lau epi whangia ngā. Ke alu e fufulu ipu. Ia o ifo mākua le seki mea uma. E ke ala kai le koka. O le epi whangia ngā. O lau au ngā whapea o ele makai. O lau upu. O lau alofa. I lou pui a inga. A whapea o ki ngā, o lau kaukua I a makavela, I a furilingi, I a fukoko, o lau epi whangia ngā pātū. E ke kari ai, kākou ke whiu, e kākou ke whia le lei le kua, I kākou me whai, a le ola kākou I le whākou kua, mai maunga o kaime. E le la poa le kua ngi kako kamwhainga e le ke le kua ngi mea kako ke whaia. It's already ke le la poa, makau kia. Au te kako au ngā la ikiki o mikanga leo lo kako kamale langi o lo whai mea lelei. I lo pui a inga, I lau e ka le sia, I lau makanga luenga. O lo whaalo I makua kausi. O le epi whangia ngā, a kako whaikau vai le whaikau ngā mumua ngai. Whamai le pelo wheka ia Israelu, o ngai whangau, I ko kongo a kou le Mesia, o le a maua e o kou o ngu ese, o le leinga ngā le whaikau ngā mumua, e maua e o kou o ngu ese. E whamai le whaikau ngā longa lua, lele, ue lenga o kou Israelu, o le akua wa faali I nguu ese uma. Wa kasi I kākou. Wa kasi I kākou. Wa la kasi I kākou. O le ala kākou. E leo koe maua ngi pulu li pango, mangi pulu muro, mangi aulo ngai keimi.
a o le mea lelei e ke whaia o le aulonga i lou ainga mākua a lo lofa i whāngau ka maiki whaaloalo i mākua o le pulu li pango ngā ke whai mea lofa i mākua e mimika i lea kua i mea ngā ka ke le o mai makau ai lea kua i mea kākau ke whai e ke whaia i lo uso a kangaka e a maka i le loko i whale o le ainga na tupu ai lea e whapengā whainga le mea e a maka lai kiki i lo whaku ainga kausi e kupu maola me le lei kākau ke whaia e kupu maola o le epi whangia so se me le lei o le pulumulo ngā ai so se me le anga ke whaia lo uso kangaka e le se aulo e le se pulu lipango a le pulu ka ele le mea ngai ke whaia o le lui ngā mō kākou le ala a makal kākou Matagaluega fou o le Finagalo Paia ae vaai le aka ma le whaakusa o le Divine Mercy o le Finagalo Paia pa awale me lawa sui la pe ua whaaka ki whangawai pshung pe pshung al Finagalo Paia ia o le whaku ai i ia whaapea ngā Falefa o kele ke le meleng fai ka we pa kele eser ko kele ko Matagaluega it doesn't matter what matters ia ola le fai uso fai kuangange fai ko finge pe la kiki ale pikongu a ia le okele i le lofa ma le fa mawalalo ala nga maofa ka ko le choko me le ka ko kalimalo fa mai etse le aku le respectfully o kangaka te so hampo ianga langa le o mai aka ko pepelo kwai hello ai lo le angi hampo ya ka ko ai me sange yango ama o savai ma ngai ai o savai ai o mai fai ka ko ke ma faia Falefa ia uma ka ko makua ai o mai alo mawhangau e whaawau e la kou. Le Finagalo Paia o Iesu. Ia momoli ngei kaulanga Paia mo kākou malawa. Ia pei kākou nge Finagalo le akua o kākou kangaka. Ia. O au sa wika e pei au o fifia waku le kumu. Ngā le whaalaua e pākele o lea kukurunga. Ia. Le Paia ma le mamalu. O kou mamanga. O mai e kai luma le kākou Matagaluega fai mea fia. Fai mea oli. Kākou o ia maua se vi inga o le kua. I sa kākou au nganga vai malima mo le kala lei. O lava ia kala laukangi. So a whartama ma le alo ma le nganga Paia. Kākou tutulai mo tātou talusanga whaalaua I tele. Let us pray for the leader of the church in the world, Pope Benedict, our Archbishop Mosese, the religious and everyone who has offered their lives for the priesthood and God's calling. May they be uplifted and armed in faith so they can continue to serve His will. This is our prayer to the Lord. Tātou te talo mo ta whinga tai tono si o tātou atu nuu. Nuu a inga mai kalesia ai masele lalalangi a toa. Ia iai le wha maoni ma le whai mea tono le alii. E taita iai ma le alofa. O la tātou o lenga le ai le alii. Let us pray for world peace. Peace within our country, peace within communities, peace within families, and especially peace within our hearts. May we all find eternal peace of the Lord. This is our prayer to the Lord. Tātou te tala mo le whamoe moe si o tātou Matagaluega. Ia tō mai langi whamanianga le atua. Ina ia manuia lo tātou wholaunga whatuatua. A wale tautua ina o lona Finagalo. O la tātou o lenga lea I le alii. Let us pray for the youth. May the Spirit of the Lord open their eyes and ears so they can hear
His call to serve His will. We also pray for our families. We ask for His abundant blessings and good health. This is our prayer to the Lord. Le upu fola fola wa mana vaina mo e tātou le nei tai ao, ia a vea matai ala e tō matawi na ai lo tātou o langa whātua tua, o la tātou o lenga lea i lea lii. Tātou manatua fo i lātou umaua wha manatu ina o lātou aso soifua, ia whapea i le anniversary a le Afioga ia tau sā, wha maoni ma Victoria Lalomilo. Ia sanga whamanuia le atua nisi tau sanga se tele ma ia ufitia i le alofa ma le whamaoni o la tātou o lenga lea i le li. Tu whātase o tātou te talo ma talo sanga, le whautua le tinao Iesu, le tinao i tātou whape i fo se olofa, le sina, tinga le anga alofa, tātou o lenga umalawa o ne o keliso, lo tātou uali i.
le atua i o tau talo nei atali leia la tātou taulanga, e le atua le tamae o na le mana uma. Le alie e talia taulanga la ue kalesia, e le o le aulo, e le o le pulu lipano, po le pulu muro. A le taulanga mamea, ua whaasino i ai o Iesu ke liso lava lea. O le mātou o le ngaleo no ke liso lo mātou wali i. Ia fatasi le ali i moto. Ina sia i o tau loto. Ia tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tamau le atua soifua whawau e ole malo siumalava. E mimita i mātou e whaftai a te oe o no ke liso. O le aso nei wa e whailo mai ai ke riso, lau fuafuanga whavavau o le whaulatanga. Wa whailo mai o ia o le malamalama o nu uma. O le nei, o lona mamalu o susulu i ai mātou, e toi whafau ai o mātou tangata, e toi whalelei e la mātou whengainga, ma lau o fio. Ma fuanga ia mātou whātasi ma angelo marka angelo, au paia umai le langi a lātou suina, la lātou pese whaitu mau, o lovi inga. Le alia we matua paia lava oe o le punanga o paia uma. A wina mai lo wanganga e whapaia nei me alof. A vea i lātou mo i mātou o le tino ma le toto. O lo mātou wali o Iesu ke liso. Au le tui nātou i o le oti nei e tali e lona lava mali e. Tango i ele areto ma avatu i ate o ele whaftai. Tofi e iele a reto ma watu lona au so o ma le whapeat. I nā aftango fia iai o tau malava ma ai iai o lo tino le nei e foi natu mo o tau. Mahe al tau maftanga na tango ia le ipu, te wati a te oe le whaftai ma le vei inga,
tu atu le ipulo na so o ma le whape atu. I nā whātango fia iai o tau umalava ma whainu iai o le ipule nei o lau toto. Toto le whenga e o ma le whāwaru o le a whamini mo o tōma tangata uma o le whamanga ino ansa. I o tō paia le nei samina o whawanat i atea. Mosese Akiepikopo Alleluia.
Ilo walofa moti vale, pasa mako mele ansala, kuikuia mako mai atu manuma uma, au mako pata kalimale pa momo e pia, ole pio mai ole mako paola, o Iesu Keriso.
Heavenly Father, you have a special love for the young ones. Come upon Ialo mawhana wal mātou Matagaluega. Faapaiaga tamaiti, faapaiaga o lātou mātua maainga. Ia tupu maola, ile angava o la wafio. Look after them with your love and compassionate care, today, tomorrow, and always. Lo lava swafa. Amen. Mai se pati mo alam whanau. Thank you. Yeah. Hoif. Yeah. Se pati mo Matagaluega. Ia tātou tatalo. Le tamai we tai mātou lo malamalama. Faapaiaga ma whamanuia le mātou Matagaluega fou. Ina ia mātou te patasi le malama o Keliso. Mai le aina mauele nei tali suanga. Ma mātou tali leia loa lofa. Ia so umama so faiso. Wa o ia lava o leli le whavavau. Whavavau lava. Ngor pagkakasako kulay pero mo mao course ko sa ngayon o course ko sa ngayon papelitesi manuya del was pamanuya mai le tuayo dale mana male tama maleano maleanga pa